Hinkhe norok nugwi mankha na chini borom gwnang Sir Rabindra ni khorang de, hinkhe khorang ya. Tini viral to wngwino tongo. Hinkhe teibo sana muchungo. Tini chini borokni bisingo norok to sana thangkhai chini borokni bagwi samung kaham khlainai tei norok dophani bagwi samung khlaiwi tongo tabukbo. Hinkhe o bisingo norok jodi seno tini mo hai samung hamyarok khlaiwi tongkhe, bahai khe norokno bui chajaknai? Amo bo norok iko ani tongmung naidi hinwi phunukmani se kwlai ble abo. Hinkhe tini sana thangkhai nini sir nini boyos le tamo 18-19 bosor da? Do kogo manikha 18-19 bosor ya phano kogono tongo. Bwkhanai phur phano bwkhale phurya hwnma hai, amo hai rok ta. Hinkhe thik ase, nwng tongwino mankhana, ba tongpha tongkhana. Hinkhe nwng tabuk a je tongmani abo, a tongmung hamyano nwng change khlainani chaitokdi. Hinkhe tini norok jodi seno mohai tongkhe, chini dopha teibono tolao kwlwknai, sakao kaui manya. Hinkhe tini norok uskangni video rogo ang khlaijak, norok nugwino mankhana, nongnobo phunukjakno, chini teibo kwbangma no tongo, sana thangliya chini MDC rok, chini bororokno sana thangkhai bo jaga rogo thangwi mwsajak rok nugo, jadu golija rok rwchabo, tongthok laio, omo hai mamang se. Hinkhe yango jara je chini borok tongnai rok, borok khaibo ma chaya ma nwngya, lengwi tongbaikha. Biyang thangkha tabuk. Eke hohom dodom jaga jaga o bo thanglaio, himlaio. Biko tabuk biyang thangbaikha. Kwrwikha ble masa phano. Hinkhe tini nainidi. Main kok hwnkhe chini bubagra. Chini bubagra hai samung kaham khlainai ang to nukya kho. Bubagra tini samung kaham khlaimani bisingtwi bo kaham hwnjagwi tong ble. Tini naidi Bangladesh o chini borok rokno satokjagwi tongmani, bujagwi tongmani no twi bo tini kok sawi tongo. Bini bwkhao bo tongthokjakya. Hinkhe norokno teibo sanai, hinkhe abo hairok. Amo wngkha komornani lama se. A boyos rogo mo hairok nukjagwi tongkhe bahai khe chalai sinai ba. Tini sana thangkhai chini Sir Rabindra nwng to nono to ang belai kheno nubo nugo nabo naio. Nini aswk kok rokbo khwnatok. Tei sachini sawi to sabaiya. Hinkhe nwng le tabuk ama hairok wngwi tongwi le mwchangya ble. Ama hairok ta wngjadi. Ang khe sana muchungo ta. Hinkhe norokni bagwi kok sate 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 chwng tesa khai boro tongnai, boro chanai hima hai, jara je nai tongnai rokbo, borokbo lachimani phaio, phan manjakya wngwi phaio, jara je chini Tiprasa rok nai tongnai rok, takhuk bukhuk chong norokbo nugwino mankhana. Tini phung ai khe YouTube khulukjago, YouTube khulukmani pore hinkhe tamo nuk, chini borok thwimani nugo, accident wngmani nugo, Tei kwbangmano nugo, kwbangmano twiwi chaya nukjago. Hinkhe tamo buini borokno ba kisa phano nukya ble? Accident wngo, aro thangwi thwiyo, tini mo hai bwrwi bai viral wngo hwnwi to khwnaya. Chini borokno khe tamoni bagwi khwna ba? Ari. Tini kaisa bihikno tei kaisa chwla thangwi thunani, romphrenani, hamjaknani, abo ki kaham? Abo ki kaham lama? Abo kwlwknani lama simi se naitugwi tonglaisio norok. Lachima sincha, kisa phano lachina rwngya le. Kisa uansugwi naidi. Ang mo hai wngkha hwnkhe bahai khe wngnai hinwi. Norok jodi seno mo hai wng tongkha hwnkhe masa phano kaham tongglak. Hadul khitarjak norok hadul. Nongni saka hadul kwlaiano ulo, it saka kwlaiano. Mo hai wng thangano. Bangladesh o saiman khna bole tamo wngwi tong. Amorokni bagwi se sadi. Amorokni bagwi se norok help khlaidi. Tini chini bubagra simi da chini borokni bagwi supporter khlai manba, norokbo khlaidi. Tini chini borokni bagwi Bangladesh o satukjagwi tongmani, abono tei tini bubagra tamo hwnwi sakha ba? Bubagra sao 26 tarigo haino haino nokhor wnai joto milugwi chini Tiprasarokni bagwi. Are Bangladesh ni khe chini Tiprasa ya diba? Tamo chini India no tongnairok simi da Tiprasa? Hwnkhe buini borok le kisasa naidi, waisa phuru gotna wngmani. Biyango habai bai khe abo nilar bole tabuk. Hwnkhe norok tongthogwi, chathogwi, nwnglai, chalai, gana chablai tongkhe, tongthoklai tongkhe, jadu goli jabwi tongkha khe bahai khe chalainai ba? Ama hai rok ya. Takhuk bukhuk song, jara je nai tongnai rok. Nongno belai kheno hambai, norok ani video no naimani bagwi, tei nongni bagwi video tunani bagwi bwskango norok ani channel no subscribe khlai ridi. Dal bidal kok no je mansa ang sawi khna rwnai, ang nongni thani o nakar sano, jodi seno chaya wngwi tongkha hwnkhe ang satini o norokno khoma khlai rwjadi. Jotono no hambai.